Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YLT Herbal. Kali ini YLT Herbal akan memberikan edukasi tentang salah satu cara untuk mengatasi masalah batuk kering atau batuk berdahak serta masalah tenggorokan lainnya. Cara ini bisa dilakukan pemijatan di area tangan dengan melakukan penekanan di 3 titik di area tangan. Sebelum berlanjut ke video selanjutnya, alangkah baiknya video ini di like, di subscribe, dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya. Oke, langsung saja tekan titik bagian paru-paru atau jari manis. Tekan selama 3-5 menit. Tekan sampai terasa. Setelah itu pindah ke bagian tengah jari telunjuk dan jari tengah. Sama ya, 3-5 menit sampai terasa. Lakukan cara ini secara berulang-ulang. Setelah selesai, pindah ke bagian lekukan lengan. Tekan juga selama 3-5 menit. Lakukan cara ini berulang-ulang. Semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa like, komen, share, dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat semuanya.